Құрметті елорда тұрғындары мен қонақтары, сіздерді 19-20 қазан күндері Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының ұйымдастыруымен өтетін халықаралық Халал Экспо 2022 көрмесіне шақырамыз. Халал Экспо 2022 көрмесінде КМДБ халал сертификатын алған отандық және шетелдік кәсіпорындар өз өнімдері мен қызметтерін ұсынады. Бұл халал индустриясындағы ең үздік көрме. Халал өнімдердің түрлі ассортиментімен таныс боласыздар. Халал Экспо 2022 көрмесінде сіздерге арналған халал өнімдерді тікелей өндірушіден нарықтық бағадан төмен алуға таптырмас мүмкіндік. Халалдың дамуына атсалысып, адалдықтың ақ туын бірге желбіретейік. Адал астың анық белгісі КМДБ халал.